Proszę Państwa, w polityce, nie tylko polskiej, robi się naprawdę wesoło, wręcz gorąco. To nie tylko kwestia pana Niemcowa, która oczywiście może mieć dla wielu spraw poważne znaczenie, ale w cieniu właśnie myślenia o zabójstwie w Moskwie dzieją się bardzo poważne rzeczy na Ukrainie. Tam się wręcz, no może jeszcze państwo nie rozpada, ale gospodarka rozpada, jak twierdzi już pan Piechociński, wicepremier, a społeczeństwo się też zaczyna już bulwersować. W parlamencie dochodzi wręcz już do bijacych i ostrych sporów, no bo pod żądaniami wspaniałej trojki, zwłaszcza Funduszu Walutowego, MFW, czyli Międzynarodowego Funduszu Walutowego, Ukraina, żeby dostać kilka miliardów na poratowanie, też się tam tak zwleka jak z Grecją, żeby dostać te parę miliardów, oczywiście musi przeprowadzić stosowne reformy. A na czym te reformy polegają? Pominąwszy to, że trzeba podwyższyć podatki za przedsiębiorstw państwowych, czyli je szybko sprywatyzować za grosze. No na Ukrainie tylko oligarchowie mają kasę i oczywiście zagraniczni sponsorzy i mocodawcy. No ale to jeszcze pół biedy, choć już niektórzy się budzą, Ukraińcy, z ręką w nocniku, jak im wspaniale ten Majdan robi dobrze. Ale przecież właśnie co dopiero przeprowadzono ukrytą podwyżkę wieku emerytalnego, zwłaszcza dla kobiet, i oficjalnie dużą, bardzo dużą podwyżkę cen gazu od 285%, zdaniem niektórych w niektórych sektorach i dziedzinach aż do 600-700. Co prawda podobność za ogrzewanie będzie tylko na razie 72%, ale w radio mówili niedawno o 4,5-krotnej podwyżce, a tu się w internecie doczytałem, że w niektórych zakresach, już nie pamiętam dokładnie których, będzie podwyżka dochodziła nawet do 6-7-krotności. Tak samo znacznie już podrożał i będzie dalej drożał prąd. Hrywna leci nawet na szyję, śmieją się z ruskiej ropy, że traci wartość, ale i na Krymie nie jest najlepiej, ale hrywna leci nawet na szyję. Bank Narodowy Ukraiński miliardami miesięcznie dodrukowuje hrywien, wywołując inflację i wszystko się chwieje. Także ja nie będę zdziwiony, jak wynikną z tego dużo poważniejsze historie. Bo pan Piechociński właśnie przyznał już w wywiadzie dla agencji Reuters, że gospodarka ukraińska się już wręcz rozpada. Tak samo już chwieje się, nie rozpada ta koalicja rządowa, bo biją się już posłowie i awanturują na sali. I tak samo rozsypuje się coraz bardziej pokój społeczny. Już ostatnio są coraz częściej demonstracje w Kijowie, na przykład 5 lutego, a teraz ostatnio też chyba 2 marca były demonstracje górników. Niedawno też jacyś postmajdanowcy też się awanturowali i ludzie, ponieważ wprowadzono te podwyżki, a nawet podwyżki cen znaczną komunikacji miejskiej, a w jednym z większych miast już w ogóle komunikacja przestała działać, bo się nie opłaca prywaciarzom jeździć, bo benzyna za bardzo podrożała, czyli z tego wniosek, że benzyna też ładnie drożeje. No i tak właśnie hrywna już ma marną wartość, a oni
oczywiście robią embargo na polską żywność i mięso. Nie płacą tyle, ile trzeba za rosyjski gaz. Liczą, że Zachód im będzie dawał gaz za pół darmo lub za darmo. A gdzie to kapitaliści dają za darmo? Jeżeli na chwilę dadzą za darmo, to potem będą chcieli coś za to, albo wysokie procenty. Więc wkrótce ten Majdan i Europa zacznie im wychodzić całkiem nosem i może nawet dojść do tego, że będą za niezbyt długi czas gonić sami tych doradców zachodnich i tych instruktorów wojskowych, których im mamy podobno przysłać. Wiecie, jak to się mówi, że najpierw Amerykanie do Wietnamu też wysyłali instruktorów, a skończyło się, że przyjechało 58 000 trumien. No, więc lepiej tam się nie pchać. I za niedługo nawet może sami ci z tych batalionów wojowniczych, prawda, które tam walczą w Donbasie, mogą się zwrócić przeciwko rządowi i obalić na przykład Jaceniuka, bo już niektórzy tym grożą. Więc te zachodnie cuda, co tak myśleli niektórzy, zresztą zdaniem na przykład pana Łysiaka czy innych informacji, wręcz nieraz opłacani na Majdanie przez oligarchów i zachodnich mocodawców. Wkrótce im się to zacznie globalnie nie podobać i mogą nawet niektórzy domagać się wręcz powrotu Janukowycza. Oczywiście Zachód nie będzie chciał do tego dopuścić. No jak się do tego wmieszają jeszcze rebelianci z Donbasu i panowie z Moskwy, to może być bardzo gorąco i wesoło. A Ukraina przecież od dawna, a zwłaszcza teraz, jest nie podmiotem, tylko przedmiotem rozgrywki globalnej, geopolitycznej i finansowej, gospodarczej. Chodzi przecież o okrążanie Rosji, osłabianie jej, przejęcie Boga z Ukrainy, rozszerzenie strefy wpływu przez koncerny i panowanie Zachodu, a zwłaszcza Ameryki i Niemiec nad światem. No ale i są przedmiotem tej gry politycznej i wszelakiej. Ale Ukraińcy są bardziej nerwowi i wojowniczy niż Polacy czy Rosjanie i tam krew może się polać jeszcze bardzo. A nawet gdyby tylko było trochę protestów i zamieszania, to i tak obok nas będzie czarna dziura i co przewidywał, co właśnie podaje między innymi Piechociński, co dla każdego logicznie myślącego od dawna jest już oczywiste, że nie dziesiątki, a nawet setki tysięcy ludzi mogą chcieć się schronić w Polsce i szukać tu pracy, zabierać nam pracę. A gdy do tego jeszcze dojdzie awantura z Rosją i konflikt globalnych interesów, to niestety może się skończyć nie tylko rzezią, ale nawet i wojną światową. Uchowaj nas Boże, więc módlmy się i nie dajmy oszukiwać. Walczmy o lepszy świat, prawdę i intronizację Chrystusa. Amen. Tak. Jedynie intronizacja i Ewangelia. Amen.